20 nga skills area ti pagbabalubalan dagiti delegado iti nagduduma a probinsya iti Cordillera, iti panakaisayang kat ti Regional Skills Olympics iti syudad ti Baguio. Daduma a detalya iti daytoy a report. Pagsagsaganaan itati Rehiyon Cordillera ti 2026 Regional Skills Olympics ang may sayangkat inton April 21 aging inton April 23 iti syudad ti Baguio. Pasatan daytoy ti 43 a competitors agbabalubal iti 26 a skills area. Ganda ti kompetisyon ang maipakita dagiti nagduduma a skills dagiti agad-adal iti technical vocational education and training. Ito, ina-align po natin ito sa ating mga industry standards, sa world standards para po maka-cope up tayo dito sa technologies na mabilis na gumagalaw. Iti 26 a skills area nagudwa dayto iti 5 a sektor. Umuna ti manufacturing, transportation and logistics, health and social services, constructions, kanti maudi, tourism sector. Maangay ti nagduduma kompetisyon iti TES Dalwacan, Seaside Campus, Medline, kaniti informatics. Kasapulan ang mga bagdagiti competitors iti Regional Skills Olympics tapno kwalipikado da iti National Skills Olympics. Kano nagasat da makipasad da iti World Skills Olympics Asia kan World Skills Olympics International. Pinili namin yung mga magagaling kasi itong competition na ito is against the standard. Oh, okay. Hindi yung yung alam natin na pag may mga contest, mayroong first place, second place, third place, hindi po. So, ang natin dito is gold, silver, and bronze, and then meron tayong medallion of excellence. Kabayatan na, itamad ti umuna agundaway nga adda ti makibalubal iti eco-textile weaving iti Cordillera. Ang nagkipasatan ti Mountain Province kan Abra. Nagbali na karit iti TES da Mountain Province ti panangbirok iti competitor ti probinsya para iti eco-textile weaving. Ngumga po iti panakanayon ti weaving iti curriculum ti pagadalan sa jay na adanda iti namnama amayaw iti Mountain Province ti kampyonato iti weaving. Medyo nahirapan tayo dito kasi nga alam naman natin na yung mga weavers natin is medyo yung mga may edad na. Yes So, po. ang kwan natin is on dapat 20 years old lang siya. So, medyo nahirapan tayong naghanap ng competitor natin for loom weaving. But then, nakakita po tayo ng pasok na pasok sa age. Babaan iti panakanayon ti eco-textile weaving, maparagta ti kultura kan tradisyon ti Cordillera iti Pagilian.